Ayo ma, ayo orang bolongnya kina tang tani usi. Aro no patsa sanduk bakalai je khawa si marisu. Je bisas khai rok nanya mo sungang kan mo bologo joto jaga nai nedi an manai sukjage bidu khlaiman botongon rok nugnai a jaga o. Bising ma hali ata. Mayu. Kabis nawa se mono se rok ma tongla senai. Mo takum butu yo rum ganani. Wansa rok sana hentu hemano se mani si sasu. Bisna si kisa rok ma tongla senai. Tini wo tok timi angka thi thangka mo ang. Khepsa ma log lagi ekdom khasi ki phaisi. Ako nono sahana panlang sahara ko kabi aro nari ki matong sung kai bui bethanang na pa narak si mari o nis biang hap thangka saisi marak liya nus nuru liya. Hale bisingi tongmani chuk chuk khai bis kusubula. Ma menai waisa sukjak puru ba mutingi no gungro kama kap khana. Je purba no bu sangapon bakai sanduk tongno nang sanduk tongkan ke phate khato. An mo te blog blogging is robon yan bagai si sasu. Robon khagang kai. Aron butke phaiga saisi male awaisi no bising ma logi logi. Sibukhanus nuruli ya heba no. Soleng khai gang ka heba no tamo hentong ta khina mo chungi thangman ingang ke ba khajik thangman ingang ke ba. Kupung bolong gang kai. Je tasung bising kha tabu go ko tok tu fulu se bising man ko misu tok tu babong gang ke luken mai gang ke sing yang ga boro at ka sa khotar nam ke boro manai na ha tini phung khasang jora wang lam sogo tam ni man le tini wa ang ki le tino khina thang tani wa sibu gyak mo suk ja khang gang ke abong ka tini wa ang no jot no no kaisa ko kasana mo sungo tam ni man le obo hingge kaisa montro boya jontro boya hingge tam mo kaisa anima agi wo bang mo chin no gana guni rogo sibuk sukja go gang ke ane amano khoroksa borok agi borok bura pu ko tuidu digini koloi hingke bon busuk no ama bo kaisa upokar khaimani tongpu nimunia manjagoi amtui 4-5 mas ni serai pu thina nai tokhapu hingke ana ama mono nimunia bona jipi thidi oi dikhang gangke busuk kotal mai ni mama ni hine thina si nai tokhane hamjage boba ana amano sapu manai no bo kaisa ang kaisa ekdom kaham bithino no bang phunu go horse nai nang kaisa ni busuk no se hamri dikhang gangke hani bagai nono bang kaisa hamdi mani jinis nono dinai nang obono phule am jogi na dinen bisase kai hinai sapu waisa telmurat hospital ma lagi gangka pun bagai sekango ban menai sibuk suksa purwo rega kam khana tan sibuk suksa ge local tok tui buti nanga bodo tok takhum je local jinis ke je sepan ungu gangka boiler hingkai ingya gabon bagai ane amano sapu sibuk sukjama bade sengchani hasa kate malna bis ganang suka hingke otok tuino ukupurno khibiwi obokri kesak no je jaga sugwa jaga o phurei rampra sak ton didi rampra kangkangke hamna hini sapu gabon bagai ane ama hingkai kebang ma borok sin noga naguni sukjana no test khlai hamka saiman no sung gai sekango bahanan mana suca purba ang niji an ma apuru nogo gre ang niji phai kubu no dimani asa kabi gung rogo tongman se hambai thangka hangkai tini wa ang bahana ha leptin khlana thangpur si no leptin bolong lama bula hingke sibuk sugiri rohor ka hangka aron simno phatsa sanduk sotoni khawoi sugiri phage tam ka hina ingkaloke ang botaisa nai kha tini wa tok tiporo mana hin tok hang kai chin rum gana ni wan sarok tak buti chan hin pai tumani tongpu hingke iko tak buti abono ang kaisa phule engko rikha hingke kubu no iko hambai thangka
gabon bagi takung rok jo tono rok bai song ma song dara song manai soman song rok nai tono no bang sana musung go mo tok tino ngangke rok jo tono rok test khalai nai di kebang machin bo rok busagot sibuk subjage ingo subjage thei tong baksa to manai bo tongo tai ono bithiro po manai rok tong na ke baksa kai sekanga an menai sibuk subjak pura youtube bo sarok pura bo hino o ma abo ba nana simana anda do simana hino buke kebang ma hino hai pano nung simana ang simana phana ang simi sama ka ang simi sing ko nai ngko mai rok nganga ke to burok to kebang ma thima bunuk tong ke burok thina nangne bele ne abon ba ke burok no pan sidan sibuk subjak mani jak ni pan sirina hangkang ke tok butui abono phul ka hangke hamnai aku phul ke nga bo kesang no phulna nangnai kesang no phule pura rampra riwoi kran hangkang ke i sate na hambi thanai abon bagi rok joto no tok butui no phule nai bidina rok bo rok no hangke ang musuk nongo sana musung mani rok judi bisas khlaya hangkang ke rok je subuk sudana ro am jogi nadi hangke rok ano comment khlai bo sungi manai ang hangkang ke uttor mohrani purungo pias khai kan mano bonorok ani tui ano sungui an man bai malai manai hangke tini bo hangke musuk joro nongnai an bidu norok tapok bai di jeske pano phulna ni ingdi sibuk subjake local tok butino kesak no jeske pano phulna ni ingdi opo hangke ang rang nana ni bagi ingya ang kaise ব্যবসা khanan bagi norok no samani ingya joto no kathang tongni joto no hamdi hai hinisi hangke musuk joro nai tini bo norok no phunung mani kok kasar mani